Ia ma ua atoa uma mai foi sa ua faamoemoe tausi ni o i lenei taeao. O le matau atu e tasi lava le sa lea e le o mafai ona faatasi mai, o le isi sa numera 2 o le afioaga o Nuuuli. Ia a o sa uma lava ua faamoemoe, o lea ua gaitai tonu lava o le vaega lenei ua fuafuaina o le a amata atu ai le tatou tuuga. Lea la ua toai taunuu mai ia sa o le afioaga i Pagopago, ia o lea o lo o tau faatulaga. Ia, o lea ua amatalia le tatou tuuga i lenei taeao. O lea ua tau fai feeli atu foi o sa uma e tasi i le taimi lenei. O lea ua matou i le itu i sisifo faasaga agai i le itu i le afioaga i Aua ma Unesoko. Ia, o lea ua amata ia le tuuga. O lea ua le o matua iloga lelei se sa o i luga i lenei taimi, ia, a o lea ua amata le tatou tuuga vaa i lenei taeao. O lea ua i luma tonu lava o le tolotolo lea i le gutu o le ava agai atu ai i totonu o le taulaga. E foliga mai o lo o taumua tutusa uma sa i le taimi lenei, i le amata mai le itulai o i sasae o lo o alu ae ai le Satani numera muamua, le Aeto numera muamua i le ogatotonu faatasi ma le Paepae Ulupoo i le lona fa, ia, a o lo o taotao mai tua ia le Aeto numera 2 ma le Fealofani Samoa i le tulaga 3. E le o matua iloga la ua solosolo malie ae le taumua o le Aeto i le itu le la i tai, a o lea foi o lo o i luma ia le faasaulala i le itu lenei i sisifo, sosolo ifo ai ia le Satani numera 1 i le itu le la i sasae. O lo o matua finau lava le tuuga i le taimi lenei ona o e foliga mai e tau fai malolosi auvaa, pei lava ona faalauiloa atu o lenei tuuga o le tuuga faaleuo, ia ae foliga mai ua matuai lava tapena lava ia alii vaa, ia a faatasi ai foi mo latou auvaa. E le o mamao atu tele i tua le pau atu o le Aeto numera 2 faatasi ai ma le Fealofani Samoa 2 mai le afioaga Fagasa lena o lo o sau i le tulaga 3. Ia, a o le taimi lenei e foliga mai o lea e taumua tutusa ia le Satani numera 1 mai le afioaga Nuuuli, le Aeto numera 1 mai Pagopago, le Faasaulala mai Vailoa, ae taotao tua mai ai ia le Paepae Ulupoo mai le afioaga o Iaua. Sosoo atu ai ia le Aeto numera 2. Ia, lena ua sosolo mai ia le Fealofani Samoa 2 e tusa ma le afa o le Aeto numera 2 lena ua sau ai nei ia le Fealofani Samoa 2. E le o matua iloga na mamao i luma se ua vaai taimi nei, a ua taumua tutusa lava ia le Satani numera 1 ma le Aeto numera muamua. Lena o lo o i luma, ua i luma lava le pea ma le 5 i le 6 nofoa na ua i ai i luma ia le taumua o le Satani numera 1 ma le Aeto numera 1 mai le taumua o le Faasaulala mai Vailoa. Malolosi auvaa i le taimi lenei, tau fai feeli foe. Pau teisi atu i tua ia le Paepae Ulupoo mai Aua i le tulaga 4, a o lena ua sosolo mai ai le Fealofani Samoa 2 i le numera 4 faatasi ai ma le Aeto numera 2 mai Pagopago. A o lo o i luma lava ia le Satani numera 1 ma le Aeto numera 1 i le taimi lenei, tutusa lelei taumua, sosoo atu i ai ma le Faasaulala, tulituli atu ia le tolotolo lea agai atu ai i le taelega i Utulei. Lena ua taumua tutusa nei ia le Paepae Ulupoo mai Aua ma le Fealofani Samoa 2 i le tulaga 3. A o lo o taotao mai foi le sa o le susuga ia Meko Ayumu ma lona auvaa le Aeto numera 2 mai le afioaga i Pagopago. Lea ua matou i luma tonu lava ua agai atu nei i le taelega lea i Utulei. Ia au ua matua vaaia le malolosi o auvaa pe a ma le afa fautasi o lo o tutusa atu ai nei taumua o le Aeto numera 1 ma le Satani numera 1 i le taimi lenei, sosoo atu ai le Faasaulala. Ia, a o lea ua foliga mai o lea ua taotao tua atu ai nei ia le Fealofani Samoa 2 i le tulaga 3. Tulaga 4 lea ua tau fai finau atu ai le Paepae Ulupoo ma le Aeto numera 2 mai Pagopago. E le o iloga lava ona matua mamulu ese se vaa i le taimi nei pe motu tasi foi se vaa i le taimi nei. Ia pei lava ona faailoa atu ia le vaega tonu na amata mai ai le tuuga, ia a o lea ua matua vaaia lava le malolosi o auvaa ma sa taitasi o lo o tausi ni o i lenei taeao. Manaia lava le tuuga, leai se tulaga faaletonu, taufai finau uma auvaa, taufai tinou foi alii kapiteni latou ia mo le sailiga o se avanoa. E le o matua foliga mai ua manino mai se tulaga i le taimi lenei. A o le Aeto numera 1 lava ia o lo o i le numera 1, o lena ua toeitiiti lava uma ia le Satani numera 2 i le Aeto numera 1. Soo atu ai le Satani numera 1 i le tulaga 2, le tu tolu lea ua taufao atu nei e le Faasaulala ma le Fealofani. Le Aeto numera 2 ma le Paepae o le Poo i le tulaga 4. Lea ua agai atu nei, ua le o toe mamao le tatou tuuga i lenei taeao ma le tolotolo i le faletalimalo i Utulei. Ia a ua toeitiiti lava fautasi atoa e sili ai luma ia le Aeto numera 1 mai le taumua faatasi ai ma le Fealofani Samoa. Ia a o lea ua seesee malie mai luma afa fautasi 7 i le 8 nofoa lena ua i ai luma le Aeto mai le taumua o le Paepae o le Poo i le tulaga 4. Manaia tele le tuuga i lenei taeao, vaaia le tino u o auvaa. E foliga mai e le i sauni tele auvaa i le taimi lenei i lenei tuuga, peitai ane o lea ua vaaia o le matua malolosi o auvaa. E foliga mai ua leva na latou sauniuni i lenei faamoemoe. Atonu o le tulaga lelei foi lea, manaia foi le aua le Ia lena ua sili atoa i luma ia le Aeto numera 1 mai le taumua o le Satani numera 1 mai Nuuuli. Na ua sosolo atu le Fealofani Samoa 2 i le itu i tai. Toeitiiti lava maua atu le taumuli o le Satani numera 1, Faasaulala i le tulaga 3, Aeto numera 2 i le tulaga 4, le Paepae Ulupoo lea ua sau i le tulaga 5. Manaia tele le tuuga i lenei taeao. Leai lava se tulaga faaletonu, taufai tino u uma auvaa. O lea ua agai atu nei, toeitiiti lava oo atu ia le tatou tuuga i luma o le tolotolo i le.